Dawtmi nu le pa, u le nau hna, nihin cu ngakchia zohkhenhnak i fimcawnnak lei dirkamhnak he pehtlai in a donghnak bik zer cawnnak kan van phan ṭhan cang hna. Bawipa thawng lawng tein si kan ti cia bantuk in te khan atu zongah tluang tein a donghnak zarh tiang kan van phan kho. I a hmasa bik te ka rak chim bantuk in khan fimcawnnak vialte a hram bik cu Bawipa a si. Bawipa sin kan ap hna si si ahcun kan fale cu zeitik hmanh an tlau lai lo timi te kha kan rak chim cangmi cu a si. I sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih a kan zohkhenh piak lai ti tikah khan kanmah lei in ṭuanvo kan lak lo cun a rak ngah ve lo ti kha cu hopaoh nih kan theih dihmi kha a si. Nu le pa nih ṭuanvo tampi kan ngei. Cu lawng si loin saya sayamah te chim duhmi cu cawnpiaktu le anmah kan fale hrim nih khan zeitluk na ṭuanvo an ngei timi kha a hnu bik te ah i ceih hna usih ti kha ka duhmi a si. I cucaah cun PTA kan ti i Parents Teachers Association tiah kan ti tawn i nu le pa te mi bah saya a tin phun in hin zeitin dah kan fale an fimcawnnak ah kan dirṭi hna lai timi te kha tuzan ah tuzan ahcun zohṭi hna usih ti kha ka duhmi kha a si. E kan fale fimcawnnak ah hin nu le pa khuakhannak lawng in a za lo. Cawnpiaktu hna thazaang chuahnak lawng zong nih khan lai a rel lo i kan fale an i zuam an i zuamnak lawng nih khan hlawhtlinnak kha a chuahpi lo. Cucaah kan lung chungah um seh ti ka duhmi cu cawnnak ahcun nu le pa saya sayamah te cawnpiaktu le fale hi lungthu bantuk tein khin pathum te in khan kal ci a haumi kan si. Pakhat lawng rak ṭhancho tuk zong khan a ngah lo i nu le pa nih dirkamh tuk zongah fale i zuam a hau. Fale zeitluk kan i zuam zongah cawnpiaktu ṭha he ton zong kha a hauh caah kan pathum tein kan kal ci lawng ah hin hlawh a tlingmi fimcawnnak kan hmu kho lai ti kha vun chim ta ka duh. Cun ka zawn te ah hin keimah nih ka rak ton balmi thil pakhat te vun in chim kan duh ve hna, vun in hrawmh kan duh ve hna. I ca ka vun chimh ka te kan ti lai cu ti ACCU i ka vun ṭuan ka te ah khin Hakha i a ngei ngaimi chungkhar pakhat nih khan an rak ka chawnh bal. An rak ka chawnh bal i mah i an rak ka timi cu inn ah kan fa caan rak kan chimh piak lai inn ah khan a kan ti. Nate balte inn ka rak timi hna cu kei cu inn leng ah a leng a chuak in ca ka chim kho lo. Inn te tu nan ka rat hnawh lo si si ahcun ka fa zong a ngakchia rih ti khan ka rak ti hna. Mah ka rak ti hna ah khan inn lawng ah ca ka chim ka rak ti ah khan inn i na ngahmi nazi pakhat na ngahmi rit cu kan in pek khawh ko ti khan an rak ka ti. I mah tein cu ka lung khi phun dang pi khan a rak ka umter. Zei ruang dah si ti si si anmah zong ka rak lehmi hna cu nazi pakhat ca ka chimh i nan tingkhat ka ngah ding va si seh law nanmah mirum fa pakhat ting sin in tingkhat ka hmuhmi nakin ngakchia pahra kha thonghra cio zong in si seh law minung pahra ka chimh hna ke ka caah cun mi tampi caah fimnak ka karhter khawh deuh ti kha thiamnak ka karhter khawh deuh ti kha kaa tlaihmi si e tiah ka rak el hna. Cucu ka chim duhmi cu zei ruang khan dah si ti si si ahcun a cheukhat nu le pa tampi nih cun cawnpiaktu zong hi tangka kan pek hna a za tiah a rak kan hmumi zong an tampi ve. Cun cawnpiaktu a cheu nih le nu le pa kha cathiam deuh lo hna an si si ahcun nanmah ma saya keimah dah saya hiti phun in khan aa thler cawi tukmi zong cu kan um kho ve ko. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kha bantuk i nu le pa le cawnpiaktu karlak i i khulhkhalhnak tete van um tikah kan fale nih ka nu bia maw ka ngaih deuh lai ka siam ka cawnpiaktu bia dah ka ngaih deuh lai ti hna in khan kan fale lila tu kha kanmah nih kan vaivuanh ṭheo tawn hna. I mah caah cun fimcawnnak ah cun kan pathum nih a kal ti ding kan si timi lungthin kan ngeih si si ahcun kan ṭangṭi hna lai. E kuatkhat Samuel chung i kan hmuh khawhmi cu Hannah nih khan kum fatin te raithawinak pekchanh an kal fate khan angki fate a ser piak i kum fatin te a va put tawn timi te kha a si. I ka zawn te i ka vun chim duhmi cu a fapa ca i angki a ser ah khan a tu kum ka cawk piak cang ko cu ta a zat tiang hruk rih seh tiah zeitik hmanh a ti lo. Kum fatin te ai thawh fatin te ah khan angki thar te kha a ṭhit piak ve lengmang i a kum fatin te a va phorh timi te zawn te kha lak ka duhmi a si. Oi khat lawng ka tuah piak cang ko a za a ti lo i a kum fatin te a pehzulh bantukin nu le pa tampi zong nih hin kan fale hi an sia siamah te pe kan va ton cang ko hna cu kum hram thok ah an siama nu sin ka ap dih cang ko hei ti bantuk in daithlang pathlor in a ummi kan tampi. An sia siamah te nih herh cu a kan chimh te ko lai hei ti bantuk lawng khi kan ruah tawn. Khati khan a rak si bak lo. Kan fale hi an ṭhangcho deuh maw, an ṭumchuk deuh maw, an vaivuan sual maw ti bantuk in hin a cawnpiaktu hrimhrim zong hin i ton in ka fa zeidah a lawh ti hi hal piak phung si, hal phung hrimhrim a si. Kannih cu kan ap hna ah hin a za a za bak in khan kan zumh hna a ṭha tuk na te balte in kanmah hrimhrim nih kan fale an sining kha an cawnnak an fim cawnnak ah khan kan hngalh hna a haumi kha a si. An ṭhancho a si si le pehzulh tein zeitindah ka dirkamh hna lai ti i theihnak a si i an ṭumchuk sual si si ahcun zeitindah ka tunmer hna lai timi lam i kawlnak zong a si. Cucaah cun siasiamah te kha va ton ding ka ti tikah khan cawnpiaktu va ton ding ka ti tikah khan ani chiar va ton kha a si lo. A zerh chiar va ton zong kha ka ti duhnak a si lo. A tlawm bik cawnnak an ngeih i thakhat voi khat tal kha cu saya siamah zeidah an lawh kan fale timi ti hi cu hal ve ding a si. Cun sia siamah te zong nih khan an nu le an pa sinah khan an fale sining te zong kha chimh kha nan fa maka zong maka zong chambau deuh ti bantuk chimh zong kha sia siamah te zong nih khan kan rian si ti kha kan van i theih ve awk si. Cu bantuk in kan fale zong nih kanmah nu le pa le cawnpiaktu ṭha te kan ṭanṭi ahcun kan fale zong kha an i ralring deuh. O ka cazohmi hi ka nu nih a ka cawnpiaktu sinah ruahnak a hal ve lengmang i cawnpiaktu zong nih ka nu le ka pa hi ka sin a chimh lengmang hna a ti si si amah le amah zong kha aa ralring deuh i mati tein cun aa zuam duh tik zong ah tei amah dan zong ah khan ning le cang tein khan teimaknak lungthin zong kha a van ngei deuh. Cucaah kanmah nu le pa le cawnpiaktu karlak i pehtlaihnak a ṭhat si kan fale hrimhrim sinah khan theipar ṭha kha a chuak tawn. I kanmah nu le pa nih cawnpiaktu kha zei rel lo tu in kan um hna a si si ahcun kan fale lila zong nih khan ah tangka kan pekmi hna pei a si ko cu timi lungthin zong kha an ngei kho ve. Cucaah cun kan pathum kan kaltinak ding caah hin thinkhat lungkhat tein khan ka chim cia bantuk tein tappi lungthu bantuk tein a kal ti ding kan si hna ti kha kan theih awk a si. Cun kan fale kha fimcawnnak i an um tikah a cawnpiaktu hna kha a chelchel an i palh caan zong kha um kho ko men. Kha tikah a cheu kan fale cu keimah ka thiam tuk i a ka cawnpiaktu hi dang ngai a mak lo hei ti phun in nam nih a hmangmi fale zong kha an um ṭheo tawn. Kha bantuk te hna caan zong ah khan nu le pa nih ṭhithruai thiam ngaingai kha a haumi a si. E Luka dal ruk caang sawm ni chung kan van hmuh khawhmi cu siangngakchia cu zeitik hmanh ah a saya nak ngan bal lo ti khi a si. E sihmanhsehlaw a cawnnak a dih tikah cun amah cu saya a va si te ko hnga a ti. Chim duhmi cu cawnpiaknak chung a um lio ahcun cawnpiakmi a si lio ahcun upat dingmi minung kha a upat ding zong kha nu le pa nih a fim cawnnak ah khan upat thiamnak zong kha tampi aa tel ti kha philh hna hlah usih ti zong kha van sawm chih kan duhmi hna kha a si. Mah caah cun zeitik hmanh ah saya na an ngan aa tim deuhmi fale si loin cawnpiaktu na an ngan deuh aa tim pengmi fale si loin dingrep ngei tein le ningcang tein nu le pa upat thiam cawnpiaktu upat thiam in amah a cacawnnak zong kha ṭha te a upat khomi fale an si khawhnak ding tiang kha zohkhenh ṭi hna u sih ti kha tuni ah sawm kan duhmi hna si. Cucaah cun nu le pa fale cawnpiaktu kan pathum hmunkhat te kan kalṭi a si si ahcun mi zapi nih tauh nganhmi theipar ṭha kan chuahpi hrimhrim lai timi kha ka zawn ah tuni a hrawmh ka duhmi si. Tuni tiang lam a kan hruaitu Bawipa a si. Ton ṭhannak caan ṭha um hram te ko seh. Nan zapi te cungah ka lawm.